Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces kuv thiab kuv niam pog wb yuav los ua ib qho fam xis nqaij qaib xyaw ntsuag na. Yog hais tias cov phooj ywg leej twg ho txawj ua lawm no los ho thov zam txim pub rau wb thiab yom. Ho yog cov tsis tau txawj ua es ho xav sim los saib ib qho video no es coj mus ua sim seb neb ho puas nyiam na. Es peb sib cog mus saib seb ua fam xis no yog muaj dab tsi thiab dab tsi yom. Kuv yuav siv cov ncej puab qaib no na. Kuv yuav muab cov tawv luas ces kuv mam li muab cov nqaij luas tawm thiab yom. Muab luas tau zoo li no lawm na. Luas tau li no lawm ces mam li coj mus hlais kom mos mos na. Cov no yog cov khoom kuv yuav rau rau na. Muaj ntsev, qhov no thiab sauce huître thiab nab pas thiab hmoov nplaum na. Muab cov nqaij qaib tsuav mos mos ces muab cov ntsuag xyoob hlais hlais kom mos mos li no thiab na. Ces mam muab coj los sib xyaw ua ke. Ntsuag xyoob ces rau ntsuag dab tsi los yeej tau tag nrho li na. Tsuas yog ntsuag xyoob lawm xwb na. Ces muab dos thiab zaub txhwb qaib thiab tauj dub tsuav mos mos xyaw rau yom. Ho yog yus ho nyiam ntau tshaj ntawd los yus rau lwm yam ntxiv rau los yeej tau na, nyob ntawm yus nyiam xwb. Ho rau kuv ces kuv nyiam li no xwb ces rau li no xwb na. Rau ib diav qhov no rau, ces rau me ntsis ntsev thiab. Yog hais tias yus ho nyiam qab los yus rau kom ntau me ntsis los tau yom. Yog yus ho tsis tshua nyiam noj qab qab ntsev los rau me ntsis kom qab me ntsis xwb tau. Rau li ob diav hmoov nplaum rau thiab na. Es thaum yus cub tau cov nqaij siav ces cov nqaij thiaj li tsis ntxhiab, cov nqaij thiaj li mos mos qab qab na. Rau hmoov nplaum tas ces nchos ib qho nab pas rau na. Yog tias leej twg ho nyiam kom uas qab ntsev los rau ntau me ntsis, ho yog tias tsis nyiam qab qab ntsev heev los rau me ntsis kom tsw tus ntxhiab xwb yom. Ces nchuav ib diav sauce huître rau. Yog hais tias nej ho tsis muaj poom zoo li kuv poom no los nej rau cov uas roj piav dej los yeej tau na yom. Tab sis lus Nplog ces lawv hu ua nab mas huais na. Yog hais tias nej tsis muaj poom no los rau poom ntawd rau los yeej tau ib yam, qaib ib yam xwb. Rau li no tag ces muab sib do sib do zuaj zuaj li no kom uas sib thaws kom tas yom. Muab do do sib thaws tas lawm ces nchos me ntsis hwj txob rau na. Hwj txob ces txhob rau ntau ntau yom, rau me ntsis kom uas nws tsw xwb, ho yog yus rau ntau ntau ces nws hob lawm ces kuj tsis qab thiab. Muab do mus do los li no kom uas sib thaws ces mam li qhwv na. Npaj qhwv lawm xwb na tam sim no. Kuv qhwv no ces yog kuv qhwv ob hom nplooj zaub yom, daim ntsuab ntsuab ces yog uas nplooj zaub dawb, ho kuv kuj siv os nplooj zaub qhwv coj los qhwv thiab na, tab sis mas kuv ua ces kuv yuav siv ob hom nplooj. Tam sim no qhwv tau tiav li no lawm ces muab cub lawm xwb na, tos siav lawm xwb. Hauv lub tsu ces yog hais tias tsis muaj cov ntawv ci no los muab nplooj tsawb pua los tau na, yog hais tias koj ho xav tau cov kua thiab na yom. Ho yog hais tias koj tsis yuav cov kua los tsis tas pua los tau, cia li muab rau hauv lub tsu ces cub xwb. Siav lawm na, siav ces noj lawm xwb os. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, yog hais tias nej leej twg ho xav sim thiab los coj mus ua noj seb nej puas nyiam na.